Di, saan mo pa'y anasangot nang birok kini Alice? Saan tayo nga, Rod? Sigurado wag pa'y namayat ti trabaho. Tapno, adamot makuna apagkarit ko kenkwana. Nagasat ka no may gasatang pards. Ang ti saludsod ita, makitang pa'y nga ta. Kas itina ko na naka-phone book kanyak ti cellphone number na, Pards. Awan nga rot parikot. Mailiwak mo na makakita kenkwana. Palasik mo nga awagan. Kat no bilang umanugot, pasyara ki Balayda, wano kabit ko. Ay, naggasat ka no manugot nga agsarak kayo, Pards. Napanunod ko nga rin mapanidji call center na pagpapayan na. Pangam na damak ko, asaan ka no ang mapalubusan asumbrek ti saan nga empleyado ijay. Istrikto ka no ti security guard ijay. Kasta ka no ti call center. Istrikto da, may papaniti security. Ipamaysak pa ti trabaho, barang adam ako na pagtangsit ko, Pards. Barang numarigulara ki ijay. Wana, Pards. Sapay, nangato ti babaeng arapaap mo. Isang arod, Pards. Angam, damagak man ken ka. Sika, anya ka di talaga ti panggap mo itaken Alice. Uray ko nakakursonada ket nakursonada mat. Di pa'y katagkaribalta. Oh, matuloy matida mo a plano. Nga armenta adwa. Ha? Angam saan ta na pagpinustaan. Game ko ma, may the best man win. Anya? Kumusta mo at tinegosyo mabagasan? Ado ka din di ang gatang. Mangrugi matan, mama. Alaag to ni Sandra kadwa kadi bagasan. Naibagam kan ko anan. Saan pa'y? Urayak pa'y nga umado ti aggatang. Sakbay ang mga alak iti kadwak. Tapno da pang sweldok kan ko ana. Madlaw kumot. Nga edita mo, kasla daluklo ko na da dya tao. Nga may di agangay, nasingpat matgayam. Simming pat, manipod iti naman mi ti trabaho ni Alice, mama. Anya ti kayat mo asawan? Agpada kami anang tigibasit ni Alice. Uray ni Sandra, tinagibasit na mo. Juan, agpada kami iti atap maipapan kan Alice, mama. Kasta ka di. Ala, inkanta ka ron ka sa barang kayat na ti umay, iti bagasan. Juan, mama. Ayun kayam, saan kayo ka din na nakikita kan Alice? Saan, mama? Ngam, daka mo kandan no nagkita dan. Naimbag kan ko ana. Tada kontak number ni Alice kan ko ana. Kasta ka di. Kayat mo asawon, kursunada mat ni Dan agayem mo ni Alice. Kasta ti ko nana. Kat sika. Kwa? Saan ko alibakan, mama? Kursunadak. Ngam, kursunada mat tinasingad agayem ko. Kasano daytan, amang ano daytamat ti saan nyo pagkinawatan. Kinapod no na. Idida mo. Ada pinustaan mi kandan. Anya daytan. Arman mi adwa. Kat no asino ti mabastad, agmulta. Aniya. Pinanggap ya pagang angawan ni Alice. Mabalin ka di nga umalis ka langan iti paglaklakwak iti bagas. Tayo di ka nga agtrabaho, Sandra. Anya? Aglaklako kay ti bagas ko nam? Juan, ada pwesto kiti bagas. Masapol ko nga min ti kadwak. Isumat na kanayan ka na rumar. At kaya man negosyo, Jody. Juan, narigat no, agtugtugaw latan, wano standby at tao. Wow, naimbag man ta nakapagpanunot ka matlangan. Amin na tao, makapagpanunot, Sandra. Nasyak, nga awan kinabaknang na ang mapanawak. Sana ka mabuting amatay. Sika tada siguro saan mo mapanawan dito yung rabaw ti daga. Anya? Sino kumamot ti saan ko ang mapanawan? Anya ti amok, ni Alice. Sana ya, kursunadam? Anya, kursunada nga ibagbagam. Juan, panggap mi idi, apag pinustahan kandan. Ang, Ngam, anya? nagbaliw ti panggap ko. Anya ti kayat mo asawan? No armak man, ipaypay sukon. Saanan na pagpraktisan. Kinasarita ka no ni Judy ni Sandra. Akadwa na niya pwesto na. Talaga napasnag sa ti anak ko ang agnegosyon.
nagpampanunot nga po iti ang baga ni Alice kan kuana. Adda ka di pa naggusto ti anak ko ka ni Alice. Nagbabay di ti pa nagkita na ka ni Alice. Ti amuna kat may salaang ababay at ay kumpunada na baba ti tayag na. Di lang. Kayat namat lang ata ni Alice. Kayat mat nga ta ni Alice. Oh, kumusta mo tinegosyon pare? Tabda pa yun kadwa ma. Barang pare no, agtultuloy akastoy. Oh, kumusta mo ti trabaho? Kastoy, adamat ten komisyon ko itinalako da balay. Amon pare, dakil gayam ti makomisyon no adda malako. Sino tinangtad kan kay ti komisyon mo? Ni boss ko, syempre. Simbrag iti bank account ko. Ayos mo't ang aro ti trabaho no kasta. Rogyak kita na sa pulin ni Alice. Talaga saan mo lata nalipatan ni Alice Titika naman, Cards. Jack malipatan ti babae, ana magpitik iti pusok. Agaso ma, na magpitik ko naman. Saan ka di asigod nga agpit-pitik ti pusom, sakbay nagkita kayo kin ni Alice? Uy, sabali apitik dayjay, loko. Ada pa igayam sa bali apitik ti puso, Pards. Ne? Manong Dan? Sumatay tayo umabawag. Hello, Manong Dan? Hello, Ading Alice. Kumusta kan? Saan ka di matlang makaistorbo? Saan? Basta sika. Wow! Anyan? Kas nagayam ti kinapatag ko kan ka? Nagsayaat ka ngamin kanya. Nakaawag ka man, Manong? Saan ka kadiya nagpasada iti taxi? Nasaan ako nagtaktaksi, Ading? Ha? Anya nga rin iti trabaho. Nakastra ka kiti may sa kumpanya. Wow! Nagmayatan. Yung no kayat ko ti agpasada, mabalin ko lang tamat ti ag-extra. Wow ha? Naggagat ka matan? Kasabulan. Mabalin ka ting awisan ka nga ag-dinner, no ag-lunch, intong day off mo? Sure. Apay kit din na saan? Wow! Thank you, Kunak na mapaya kita yan. Inton Sabado kan sa day off ko. Awagan nagtulangan anya nga oras kan sa dino ti pagsabatan ta. Agyaman na, Alice. Sige Manong. I-redep ko pa tadaman ng jotik no rabi Oo, sige lang, sige lang. Sige nga Rod, bye. Bye! Apay nga ka dito ospital, Alice. Jacob, sat ko ma'am. Adda dito ospital. Masapul na ngamin ti medical certificate para iti trabaho na. Kunaklakit din no sikat adda sakit na. Timot gayam kapsat mo ako nam. Kumusta kayo matan, ma'am? Nasaya at matan. Return check-up ko ita. Nasaya at nga rod, ma'am. Mabalin? Mapantayo pa iti kantin at sarsarita. Pangururayak iti kapsat ko. Awun Uri siya, kaya't kabot ang makasarsarita, ika. Ada ipadamag ko ken ka ngam sakbay na ita. Yugkas ko pa iti panagyaman ko ken ka, iha. Agyaman? Tapay, ma'am. Manipod gabi, didiimbagam iti anak ko. Asaan ko maabang damnama kanyak nga inana. Andan nagbaliwan na. Ha? Saan kayo ang maawatan, ma'am? Manipo, didiimbagam ka no, ijay anak ko, nga agpatingga iti dumaw daw at laang kanyak nga inana, iti kwarta. Nagpampanunot. Kumusta mat nga ron, ti negosyo na? Dayjay, umadado ka ng matan ti agkatang. Inalo na pa yan ni Sandra akaduada. Ma'am, di yu ka di amo nga da panagayat ni Sandra iti anak yo? Kasano ka amom dayta? Nadlaw ko dayta, idi nagyanak iti boarding house yo.
Oray di na imbaga kanyak deta abanag. Nadlaw ko. Oh, pagkunamat iti kasta. Madlaw iti tigtignay na, ma'am. Naragsak no mapan ni Chody iti ayan na. Kaamamok dayta. Sa bagay, nasingpatan ni Sandra. Nasingputan? Apa iti saan ka di nasingput, tita? Kasla adda pilpilyana. Nasingpat ba't kit di ang? Nabayag samat a border yo. Nabayag mo't basitan. Ne, nabayagan tayo mo na nagsarsarita. Ada ka di pa'y papanam? Urayik lang ti kapsat ko kan agawid akton. Taawan pa iturog ko. Adaman ng sarap ko na rabi eh. Nagkapom ka di, Sandra. Adala na pat ko kinita dita si Dag kat nagkita kami kan Alice. Ni Alice, kunam? Wan, amay kasla na pamulagat ka. Nakaskas daw ka di timbagak? Saan matkit di? Ang amom ka di nagtulag kami ngagsarak inton Sabado? Anya? Wen? Wow ha? Di mo kunaan nga adda pa nagustom kan kwa na. Dakas ka din o adaman bilang? Awan yung bagwagak. No, hindi ka nagpinustahan ni kan Chody. Saan itan? Anya di kahit mo asawan. Ipay-pay so kung ti mangaram kan kwa na. Ngam, aguston samot kan kwa na ni Sir Chody. Kasano daytan? Awan parikot. Di doa kami. Ah? No asino tinagasat di iso. May the best man win ako nada. Wow, nagsaya atan nung kasta. Nga mas da awakin Sir Chody di. Ta idi, adda maibagbaga na ama di kontra ka ni Alice. Kamita, agustumat ka ni Alice. Well nga Rod. Anya nga ta, numamon ni Alice sa panggapyo idi pagpinustaan kan pagpraktisan nga arman. Anya? Anya nga ta tirik nana, nang runa ka ni Sir Chody. Apay nga umis-isam ka, Sandra. Nasabat ko nga minitay ni Alice. Idi nakapanaw, nasabat ko mat ni Dan. Anya? Nagkita kayo kin ni Alice, kunam? Wan, nagkita kami idi kanto. Panggap ni Dan asapulan ti balay ni Alice. Panagkunak, saan asapulan? Tagkida ta kano enton Sabado. Anya? Kita man lang agpaysuan niya. Nung makariknakan iti panagayat, sana ngagpabatubat. Oh, apa yung nagsinay ka? Awan. Amog, nasakit tinagam mo. No tigayam mo ti makaaram ka ni Alice. Saan? Mabalin ka diya sa bali ti pagsaritaan ta. Anya ko mamati pagsaritaan ta. Ti ko maipapan ka data adwa. Maipapan ka data adwa? Anya ko mati maipapan ka data? Kaya't ko nga ibagakan ka, Sandra. Nga damat panggap ko, ngagdaton kan ka. Ha? Pudno ka diti bagbagam? Saan na ka di aram-rabakan? Mairabrabak ka di ti panagayat. Saan ka di nga imbagam idi arabakam ni Alice babaan ti panangaran mo kan kuana? Sa bali asaritaan day jay. Sa bali matita. Napudno kita kan ka, Sandra. Saan ka di nga imbagak idikan ka? Nga adda panawan para iti napudnong ayat. Kalpasan ko maday di aplano mikandan. Ngam, nagbabawi. Tagayam, adda sa bali arik na nakan Alice. Nung pa'y sumanday tang ibagbagam. Ano notet pa'y? Apay panunutom pa'y. Mapanhunot ayamot ti panagaya. Panak ni kak no napudno kamatlaan mo no saan? Amang no pagpraktisan nakmat nga arman. Ikari, napudnuak kan ka, Sandra. Kastay bagakon, aguray pa'y. Ikan nakiti panawan namang tingiting itiriknak. Urayak day tagundaway. Saan ko akayat asa ula ang tikunam nga ay ayatin nak? Ipakita mo't kanyak babaan ti aramid. Adaman damaga kada kayo. Anya dayta? Kaya't yung ka din ni Sandra para kanya. Ni, apa asyak ti pagdamagam? Saan mo't asyak ti bakidan na daw ti katsika? Damaga ka,
No kaya't yumatlaan ni Sandra para kanyak. Jay ko nakngarutan saan asyak ti bakidan na. Gabagore ka. Ar-aramam ka di. Imbaga kung ti panagayat ko kan kuana. Ngam di nakpaimot sinungbatan, mama. Noon nabit ka pa, yan agaram. Alangan mo't kami nasungbatan na kadagos. Amangan mo't no paayan nak ni Sandra, mama. Oh, kaskalasan na lalaking agsarsarita. No agaram ka, saan mo anamnamaan apakaragsakam ti sungbat ti armam. Pasapuloy sa gana ba't ti padakapaay. Ay, sapay ko mata sa anak ang mapaay, mama. Depende ba't doon niya timbaganakan ka. Tingitingan na kanupay tirik nana. Oh, matlagayam. Gusto timbagana. Tanarigat mo't nuwan ko na nalaadagosan. Malagip ko gayam tigayam ko. Kumusta da nga tamat din kin Alice? Kasi tinamwag. Nag-date da na dwa. No, imanugot ni Alice ang makipag-date kinda. Adamat na iparipirip ti gayam ko kankwana. Saan nga dayo? Nga da pa naggusto ni Alice kankwana. Ay, nagasat ti gayam ko. Numagunod na ti ayat ni Alice. Malaksid adi adal. Kan ada na talgad at trabaho na. Makita kat nasingpat a babae. Nababalang amin adagos ti panang ipagarup mi idikan kwa na. Kinudngan mi adagos ti kinatao na. Ni Chody. Nakalagip man ti loko. Ay, taman pa eh. Hello, para Chody. Nakalagip ka man? Asano? Saan ka mata makalagipan? Kapun sa matantan, nobya mo ni Alice. Anya nobya mat nga bagbagam. Saan kung to pa yan ay bagbagakan ko na tiriknak nobya kon? Anya? Ay sus, amang ano maunaan ta ka pare? Dahit ti saan ko nga ipalubos, Pards. Asano ako na masan mo nga ipalubos? Kat saan mo pa'y matlagay man ay bagatirig nam? At daom no apanawan iti dayta, Pards. Sawan day ta. Agpunay kan. Takpay nga ta makaunakan ka. Saan ka lang arodin na sinalinan? Ita ipalubos mo sa balit ipagtinagan ni Alice. Ay, no, sige. Panunutak. Naipod kon kan ko na tiriknak kunwan niya. Yun. Sige nga Rod. Saya ato ha. Good luck. Bye. Bye! Sayang ni Alice no saan asyak ti pagtinagan na. Sandra. Kumusta ti dardarirag ko kan ka? Masiguradong ka ni adi nakluklukwan? Ikarik. Saan ka lukwan? Nataanganak matan. Saan akon nga ubing? Tapno mang loko akpay. Basit lang nagundaw iti panaguray mo, no makauray ka pay. Di nakmatan pagurayan iti mabayag. Anus pay, no makauray ka matlaan. Nagan-ano saklang aruden. Sungbatan ako na. Di kag danag. Saan ang mabayag? Maamwamton ti sungbat ko. Sapay ko mata ti sungbat mo kat pakaragsakak. Amangan mat no, ipatay ko ti sungbat mo. Saan mo nga ipatay? Akasa mo, patay ako namon. Sobra ka. Itapay lang. Magagaran ako niti sungbat mo. Wen ko na, tamayat kan. Anya, di kag ganat. Ha? Tay ka na makaanos, makagunod. Umay sa kano ita ni boss diti opisina. Isumad ti iniyawag ti caller. Kadata ka. Alice? Hello, Dan. Kasano nga? Apay nga da ka dito eh. Gumatang ka dito balay, wan no lote? Saan? Siyak ti akin kukwa iti real estate. Babaan iti hidden camera. Nakita ang mapagtalkan ka. Ngagbalin manarawid feed iti negosyo. Anya? Si kati akin ko ko iti real estate? Awan. Idi nakita kasi kati aplikante. Saan kan nga in-interview? Nga mata kamera iti unag ti opisina.
Ngam ti monitor na, kat adda dita bangir asilid. Adda at matita. Kayat mo asawen, uray agmay may sak dito makitkitam ti aramidak. Uwan, napanagnagkak ama pagtalkan ka akadwak ditoy. Tauray awanak, amom tar aramida. Misteryosa ka launay, madam. Si kagayam ti boss ko? Oh, apay nga ron analiday ka. San ka di arumbang? Amaragsakan ka? Tasi ka ti innalak ama narawidwi? Iso nga ron nagbiro ka kiti trabahok. Ngam, kasanon? Anya kasanon? Di ka maawatan? Di nakmaawatan, madam. Apayan, nagbalimutan ti awag mo kaniya. Siyempre, si kati boss ko. Apay kumamat ngayong awagan kay tinagan mo. Ngam kasta ti kayat ko. Naragragsaka, nukas day lata ti awag mo kaniya. Pakaragsakam ka di ti panangawag ko kan ka itinagan mo? Uwan, katkid daw ha. Asika ti partner ko iti real estate. Maikariak nga ta. Apay kumasaan? May karika unay. Kan adamanan nalako alote kan balay. Adamanan commission mo. Manayunan lahat pati bank account mo. Thank you, Lord. So, amomon no asino ti boss mo. Tamog. Maburburtsaan ka. Ta italaeng anaamwam. Oh, when nga rod. Pulos ajak ni namnama. Pasat day tati panang paliiw ko kan ka. Kat ti umawawag laan kan ka. Kat ti kabsat ko. Oh, Pards. Imbag man ta nakapasyar ka. Jody, adda na mo ak may papan kinalis. Oh, anya day jay? Kan, apay nga roda naliday ka? Isumat gayam ti boss ko. What? Iso ti boss mo ko na? Kasta nga rod. Oh, di nasayaat. Nalaklakan nga ibagam ti marikriknam kan ko ana. Kasanumat nga aramak ti boss ko. Alaman? Anya ko matidakas na, Pards. Di ka nasayaat no agbalin nga asawam ti boss mo. Narigat samat nga araman ti boss. Ha? Kasan may bagak? Kasan may irugik? Awan dakas na, Pards. Diyan nga rod ko na dan. Ipalapal ni Ayat barang no maisalat. Nagrigatan. Diyak ninam na mga isugayam ti boss ko. Itaman lat ti pasamak ako nada. Ay, kaslarabrabakan nakdagiti pasamak. Idi damo ang nakitak. Idi boarding house yo. Itata nakabiro ka kiti trabaho, tapno ada pagkarit ko amangaram kan ko na. Boss ko gayam. Saan ka ngagdanag? Ibirukan ka iti pamuspusan. Dayta aparikot mo. Kasano ko ma? Uray boss mo, armam latta. Manmanupay nga umay opisina. Sakti ka na yun nga dayjay. Taintalak na nga rod kanya. Ay na. Unay katigayam ko. Nagkahapoy kan? Ay, intun sa langan. Na? Abay nak parts. No, ay kasano na adama ka na? Laglagi yung Pards. Nagpintas ni Alice. No ada makaserpat kan ko anak at Armanda. Ay sos, si Katimaawa na na. Oh, kahit mo ka di. Ha? Oh. Sana? Oh, matlagayam. Saan ka kumangag kapoy-kapoy? Ang mga no, agbalaw kan to. Sa baligayam man tinakaikot kan ko na. Andaak man na iti opisina. Ilukat ko man kat gila kiti tawa tapno makaunag tiyan. Adda makita kiti ruwar. Nimat alis. Adda kadwa na lalaki. Asino nga taday dyan? Kasla, makudkudot matipuso kiti nakita. Anya nga tati aramidak.
Si kaman pa iti makaamo ang makisarita iti buyer. Ado ti kayat na amaamuan. Okay, pumanaw ka kadimat lang? Wan, si pa iti makaamo dito eh. Ada importante ang papanak. Okay lang. Napanan. Saanan ang nagbayag? Kahit mo asawan, saan pa nakapagpudno ni Dan ka ni Alice? Saan ka numupay? Agparparikot nga rod. Tabos na matgayam ni Alice. Wow ha? Sa bali a love story. Aggapo tabos na. Addan amak na ang mga aram kan kwa na. Ay, awan mo takis na. Di ba ka nalatatirik na na? Isumat ti ko na kan kwa na. No aklunan na, dinagasat, yam no saan mat, daksang gasat. Naskan nga awatin na. Kumusta, ti kinasarita? Ada ka di magustuhan na, kadagiti pagpilian na, no niya tigatangan na? Saan mat ang maipapanitilo kan balay ti dinamag na no di kat maipapankan ka? Anya? May papan ka niya? Anya ti kayat mo asawan? Jak maawatan. At tila damdamagan na maipapankan ka. Iso anasurunak kat imbaga kasi kat interviewin na. Anya? Kaapay kumati may papan ka niya? Kunak man no kumatang? Anda siguro panggap na kan ka? Ngam jak ipalubos. Ha? Ipalubos? Anya ti kayat mo asawan? Jak ipalubos nga adda makagunod kan ka sa Bali, Alice. Numabalin. Siya kumalaan ti agdaton kan ka. Dan? Anyan tinay bagak? Angam, pasensyan. Agsipod ta na ibagakon kan katipod no. Pangaasim. Tasan ka kumagumura. Please. Sige, tadapay papanak. Makaamu ka pa dito eh. Panawan ka pa eh. Di manawen. Ngam saan nga taagim mura? Sapay ko mata saan. Angam, kaslag gimura iti na ibagak. Sungbatan nak matan Sandra. Nusungbatan nak. Uray agkasarta adagos. No kahit mo. Nga magpiso ka diyan na pudno ka kanyak. Napudno akan ka. Ibagak ka di pa yung agkasarta no sana ka napudno. No lakit din na pudno ka. Sige nga Roden. Ha? Anya ti sige nga rodan. Aklunan kan. Agpeso? Kamaudyanan na. Sinungbatan nakmatlangan. I love you so much, Sandra. Nagpartak ka matan. Ha? Ara ko ba nakadagos? Agawit ka din? Uwan, mabalin mo matanda gawin. Saan ka di ang mabalin na siya kimang imaneho itilugan mo nga agawit? Kayat mo asawan? Ag-apply ka pa ya driver ko? Saan lang nakas driver? Anya ti kayat mo asawan? Ituruturid ko nga agaplayak pa yakas katakunay-nay mo. Sapay ko matasan kang agkitakit. Kandi na ko makagura. Ibang style ka man, Dan. Mabalin ka di, Reyna tibiyag ko. No kayat na nga itulod, mapantangarudan. Di na pagkatawaan ka dagiti ibagbagam. Saan na ka mangrabrabag? Katitamatang, isagot ko kan kati ayat anasinaw, Alice. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.